belai kha khamjang ko titi edisik khumlongni baharam sadar kamini khoroksa takho mong Dinesh Debbarma bokrogo tumor bemar manjagei belai khairokma singsa angai talsaromai bisnaw kalaijak belai kha kamjagei lokorokno chuba choni bagai sakatai bobagra tai haste hapango je tongtongnai MLA minister EM tei Tipramothani warriors rokno chuba choni bagai kobokka bihik Malarani Debbarma Tripura hasteo ob bemar naijagei manja hanai tibi sakham nokni bakakti saklaijagei father hasteo tlangnani tabuk kari engjak rang puisa Ani logi song hangya bokrok tiur mar hanai bokor saklai ramani bagai yang lai ken Malaysia sai Malaysia ngai ani ya gorang khoksa bokuri kha na oro Tripura o phono gui bono MRI ro khaiba kya joto no bono ani ya ko khoksa krini bagai yang bono ta khiklai ma tom kha bono bagai ko yang mohoras no bokai sa yotni samung khlai tong mani Tabo kok bukan ke saya Malaysia bo, borok sini liya bini brand tiur marhan isawoi, tabo aboni bagai tabo kanya, angmo keras no kau jauh kisah, bono sajo kanya ni bagai, tai lokurong no bos kau jauh, ani logi songi bagai kisah ni bagai, suka kaya no, sasak nai, tai CM tai EM rok mang dia mokoyo sini sarbiso jip song rok mang kisah painai bagai ani logi songi bagai asal no ang sai simale ani logi bini je obahai bemar ngani abo kangkai brain tumor ni Tripura o sajaka Tripura sajaka kangkai je tabuk abono nainan disang kangkai Tripura ni doktor kun khaimi amte jasa khlaimaya bo jaga talang ni rokni sajak oro cancer hospital o borti khadi ke modograna hani hono ka sunu talang ya oro bini tamle cancer buya hani ke ba ha diba ke ba oko bayro ono talang sin hani wan sugai man hepono rang kari sin talang maya khiklai ma tonu ma sige himui bo malia tai Romui kiri nani sutira nani belai kino kosto nangga ko jora wang belai kino biri mano cerai beserai sikon satongo ani besar aboni bagai yang belai kino tek to nangi tongka mohoras kisah ko mohoras nang ko jauh please aku kisah saja kelai jadi boni bemar ngai je nogo ma ke klai tong besek sal romoi bom ha klai tong romui maya bini bemar kaham no to mani ek mas ro khanata rom ko o ek saptang kha ek mas rok mani hepan sung sai me brain tumor hani bono hepan o sapta o ke MRI rok khai sai man thangaka kangkai tabuk kangkai bini obasta bahai nogo bini obasta belai keno hamia durbol himi maya je bemar ngai nogo ma ke klai jak bin mong kai tamo Dinesh Debbarma boys bese 43 rok thana kami ke tam kalai bonong nabo amu baharam soda nang ka bini tam kalai ang bini logi so nogo sabo tong tai norok kene ni bara tai kire sing khorok brego samang nai jai ani logi so masaka nin mong kha ani bu mong khamala rani